Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв куарусён толэзе элькунлы тӧро быръёнъёсы пыриськыны мылкыдзэ вераз. Толон кивалтӥсь Удмуртиысь мер огазеяськонъёслэн ёзчиосынызы пумиськылӥз. Пумиськонын мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы Александр Соловьёвез «Единая Россия» партилэн праймеризаз пыриськыны куризы. Тросэз огазеяськонъёс тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы дурбасьто. Удмуртиен кивалтӥсьлы солэсь умой кандидат туннэ нуналлы ӧвӧл, шуо. Со кадь одӥг но достойный кандидат ӧвӧл. И со вормыны кулэ. И со понна кулэ дурбасьтыны. И мон со понна дурбасьто. И кинэ тодӥсько, мар тодӥсько, мон обязательно соосыз куро. Давайте асьмеос сое поддержать каром. Малы ке шуоно, со асьмелэн умой луоз кивалтӥсьмы. Александр Соловьёв вордӥськемын Удмуртиын, Алнаш ёросын. Кык пол гинэ палэнэ потаз армиын службазэ ортчыку но ар ӵоже Федераци Кенешын ужакуз. Быдэс улонзэ тыршиз Удмурт Элькунын. Со ёросысь потэмын туж бадӟым талантливой адямиос, туж тодмо адямиос. Соин ик ми оскиськом, Александр Васильевич быгатоз шуыса, и кызьы кутскиз али со ужаны, туж калыклы яра. Ми соин уже кемалась ужаськом ини, и со тодэ вань милесьтым, кыӵе милем малпанъёсмы вань, кыӵе проблемаосыз вань, тодэ. И соин ми ваньмы туж шумпотӥм солы, что сое именно пуктӥзы таӵе интые. Тодады вайтом, Александр Соловьёвлы таӵе ик ӵектонэн элькунысь профсоюз но вазиськылӥз ни, но соку кивалтӥсь та пумысен малпаськыны дыр куриз. Туннэ нош быръёнъёсы пыриськон сярысь мылкыдзэ шараяз, но одӥг куронэн. Да, я даю такое согласие, но при одном условии: мы все вместе живём и работаем. «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз пӧлын праймериз кутскоз 24-тӥ оштолэзьысен. Александр Соловьёв сяна, списоке трос мукет тодмо но дано адямиос пырисько. Партилэн азьвыл быръён ужрадаз вормиз ке, элькунлэсь тӧрозэ быръёнъёсы кандидатураез ӵектэмын луоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Фермаын ужасьёслы улон инты. Балезино ёросысь Чапаев нимо колхоз гурт возёс мукет ёросъёсысь ужасьёсты кутэ. Вуо быдэс семьяосын. Эштос нош соослы гуртэ рос-прос интыяськыны юрттэ. Корка висъя, нылпиоссэ садэ интыян сярысь сюлмаське. Ми басьтӥм Тукташысь на несколько квартир. Кезский районысь куинь семья лыктоз, одӥгез Красногорский районысь лыктоз на семья. Ужамзы потэ. 33 аресъёс-а, мар-а соос шуизы. Пиналъёссы школаын ни. Детский садик, кыкезлы детский садик кулэ. Чапаев нимо колхоз борды али «Маяк» эштосэз итӥзы. Ужась калык вуэ ке но, ӧнерчиос уг на тырмо. Эштос электриклы, агрономлы, пудо эмъясьлы кулэяське. Но югдур пумен тупатскыны кулэ. Берло кык ар ӵоже трос выль техника басьтэмын, туэ но малпанъёс вань. Нош выль тракторъёсы, комбайнъёсы ужасьёсты но шедьтыны капчигес луоз ни, шуэ кивалтӥсь. Егитъёслы гуртэ интыяськыны, улон сюресэз агропром огетэн герӟаны луонлыкъёс усьтыны тыршо бускель Татарстанын. Агрыз ёросысь Сарсак-Омга муниципал кылдытэтэ удмурт гуртъёс пыро. Улосвыл программа быдэсъяськем улсын отын но выль коркаос берло аръёсы шӧдскымон йылӥзы. Милем буквально за последний куинь-ньыль ар ортчиз меда, 11 семья по государственной программе выль коркаез пуктӥзы. Соослы, со для молодых семей, гуртъёсын, тани выль семья кылдэ. Милям Татарстан правительстволэн и марымезъя, программаезъя. Соослы бесплатно практически корка пуктӥзы, 11 корка пуктӥськиз. Соос интыяськизы татчы. Ас мылкыдзыя ужаны гуртэ. Дэри ёросысь совхозный черкогуртын пӧртэм ӧръёсъя 10 пала егит ӧнерчиос тыршо. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Ольга Кендерева вазь ӵукна ик уж дураз дыртэ. Со совхозный культура юртысь лулчеберетъя кивалтӥсь. Нылкышноосын ӵош ансамбле ветлэ, кырӟанъёс быръе, пиналъёсын пӧртэм эктонъёсты дышетэ. Со сяна покчиосты крезьгурез валаны дышетэ. Университетысь журналистика факультетэз йылпумъям бераз ас дышетскем ӧрезъя ужаны ӧз мыны, сюлэмез культура удысэ кыскиз. Мыным пичи дырысен ик кельше вал ветлыны, выступатьтыса. Пичи дырысеным ик монэ котькудӥз адями косэ вал султыны пукон вылэ, мон верасько вал кылбур, кырӟасько вал, ветлӥсько ас гуртысьтым мукет деревняысь, та мукет деревняе пӧрме автобусэн, сюрес дурын сылӥсько но, мыным со нокыӵе но уг поты, нокыӵе шуг-секыт но уг лу. Мыным со вот мон пыӵамын та культураен, та кырӟанэн, та уженым. Таиз совхозной шоръёзо школа. Туннэ татын 250 пала пиналъёс тодон-валан басьто. Туэ дышетсконние кык егит ӧнерчиос лыктӥзы: историен но физикаен дышетӥсьёс. Коллективмы туж умой, кельше, туж опытный дышетӥсьёс юртто милем усьтыны выль сюресъёс, пӧртэм конкурсъёсы пыриськыны тыршиськом, яке ми юрттӥськом опытныйёсызлы, соос милем юртто. Малы ке шуоно, соослэн туж трос ини тодон-валанъёсыз, а ми только кутскиськом. Совхозной черкогуртын туннэ 10 пала егит ӧнерчиос ужало. Вань соос гурт удысын но. Туэ татчы егит зоотехникъёс вуизы. Ужась профессиос мугез тырмо, а так специалистъёс ласянь, мон малпасько, милям решатьтӥське. Егит специалистъёслэн, соослэн егит визьзы но, егит малпанъёссы, и кин вань ужась специалистъёсын, соос ӵош одӥг уж лэсьтӥзы ке, соослэн обязательно визь ваньмыз должен пӧрмыны. Туннэ нуналлы совхозной черкогуртын эшшо одӥг егит ӧнерчиез возьмало. Медпунктазы эмчи кулэ. Матысь дыре отысь ужасьёс пенсие потозы ини. Соин ик егит эмчилы совхозноын тужгес но шумпотозы. Гуртэ ужаны «Земский доктор» программая лыктыны луонлык вань. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ синпелетъёслэн но историен герӟаськем интыослэн нуналзы. Пусйиське 1984-тӥ арысен ЮНЕСКОлэн пуктэмезъя. Юнматэмын культурая но история объектъёсты но интыосты утёнлы саклык висъян вылысь. Та нуналэ егитъёс но нылпиос понна экскурсиос, памятникъёсты утёнлы сӥзем кенешонъёс радъяськыло. Удмурт калык понна дуно но дано синпелетъёс, историен герӟаськем интыос ӧжыт ӧвӧл. Котькудӥз сьӧрын история, калыкмылэн ортчем сюресэныз герӟаськем тодон-валан. Соос вашкалаеныз герӟет возё, вунэтыны уг сёто. Нимазы инты басьто данэ потэм адямиослэн улэм коркаоссы, музей-юртъёс. Воткинскын Пётр Ильич Чайковскийлэн, Дэбес ёросын Геннадий Корепанов-Камскийлэн, Вавож ёросын Кузебай Гердлэн. Та музейёс бадӟым уж нуо нылпиослы шаерды гажан мылкыд пыӵатон ласянь но. Котькыӵе но делегациос отчы ми доры вуыло, Удмуртие кин ке кунгож сьӧрысь вуэ ке, соосты одно ик ми доры музее ваё, кыӵе ке симпозиумъёс-а, футуристической фестивальёс-а, этнофутуристической ортчо со, котьку но ваё соосты ми доры музее. Ми шумпотыса соосты котьку пумитаськом. Дэри ёросысь Якшур гуртысь оскисьёслы Мудор гожъясьёслэн «Ставрос» школазы кузьым лэсьтӥз. Пучыарнялы суредасьёс черкез гожъян ужъёссэс йылпумъязы. Якшурысь Троицкой черкез ӝутӥзы ньыль ар талэсь азьло. Нош кылем гужем «Ставрос» школаысь Мудор гожъясьёс борддоръёссэ суредан борды басьтӥзы. Пучыарнялы ужъёссы йылаз-пумаз вуизы. Чебермам храмын праздниклы сӥзем служба ортчиз. Быдӟым нуналэ но ӧсъёсыз вань оскисьёс понна усьтэмын луозы. Туж чебер лэсьтӥзы черкмес. Пучыарня шуиськом удмурт сямен, о ведь, пучыарняе соос дасялом шуизы но, ӵош пӧрмизы. Хотя и вроде художникъёслэн со ужзы сыӵе, ну, тодыны уг лу, ку соос быдтозы, но пучыарнялы соос тани милям быдтӥзы, туж умой, туж чебер лэсьтӥзы. Калыкмы туж трос вал, прямо шумпотоно со, конечно. Калык мед ветлоз тросгес. Тӥни ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.